Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, hala'o enkontru ho delegasaun husi Institutu Tony Blair, ekipa adjunta Kaza Sivíl Prezidensiál Repúblika, hodi ko'alia kona-ba progresu implementasaun ba programa no atividade ne'ebé mak durante ne'e Prezidénsia Repúblika implementa ona. Institutu Tony Blair nu'udar institutu ne'ebé hetan fiar husi Prezidénsia Repúblika hodi servisu hamutuk ho Kaza Sivíl Prezidensiál Repúblika, halo avaliasaun ba progresu implementasaun ba programa no atividade husi Prezidénsia Repúblika, hanesan Adventura Korrida Maratona, Kultura no Festivál Rabilau. Lidera husi adjunta xefe Kaza Sivíl ho ekipa, ho Institutu Tony Blair, ne'ebé oras ne'e daudaun servisu hamutuk ho Prezidénsia da Repúblika, atu bele mai halo fali hanesan avaliasaun ba atividade sira ne'ebé Prezidénsia da Repúblika durante ne'e halo. Hanesan daudaun ita hotu akompaña adventure ne'ebé halo, depois maratona ne'ebé lori ita halo, depois mós iha ita halo ikus liu iha Rabilau, atividade Rabilau, atividade kultura nian iha Rabilau. Tantu ne'e hotu Prezidente da Repúblika hakarak atu hatene fali nia avaliasaun to'o iha ne'ebé persepsaun públiku ninian, persepsaun média ninian, persepsaun ema hotu-hotu ne'ebé hola parte iha atividade Prezidénsia da Repúblika nian ne'e, atu nune'e bele halo avaliasaun ida ne'ebé di'ak, hodi nune'e atu bele deside ba oin atividade ne'e atu la'o fali oinsá. Tanba ne'e mak ohin ekipa husi Prezidente da Repúblika ne'ebé dirije husi adjunta xefe Kaza Sivíl ne'e la'o ona ho husi ministériu barak. I ohin por akazu mai iha Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál. I ohin ami, ha'u akompaña mós husi diretór sira, diretór jerál, prezidente Tatoli, prezidente RTTL, atu bele fó hanoin to'o iha ne'ebé ona persepsaun média. Iha fatin hanesan, adjunta Kaza Sivíl Prezidénsia Repúblika, Henriqueta Maria da Silva hateten, durante ne'e Kaza Sivíl Prezidensiál Repúblika servisu hamutuk ho Institutu Tony Blair hodi hala'o avaliasaun ba programa no atividade ne'ebé durante ne'e Prezidénsia Repúblika hala'o ona, nune'e públiku bele hatene ninia progresu. Ita halo avaliasaun para ita labele implementa de'it atividades ou eventus boboot sira, sein haree fali iha efeitus signifikativu ba ita-nia povu, ba ita-nia sosiedade, no ba ita rasik ne'ebé ke organiza, aprende buat ruma husi prosesu sira ne'ebé ita halo ka lae. Entaun, avaliasaun ne'e halo ho objetivu ida-ne'e. Ita-nia target, ita-nia hanoin katak ita atu lori ema hotu-hotu iha rai-laran no rai-liur atu mai koñese Timor, husi ita-nia kultura sira, husi ita-nia domíniu de siénsia no teknolojia, husi ita-nia atividades desportivas sira, no mós husi ita-nia atividades seluk-seluk tan ne'ebé ke ita halo, lakleur tan ita atu mós iha jogus CPLP, ema sei mai koñese di'ak liután ita. Entaun ita aprende husi eventu sira ne'ebé ke ita halo ona, inklui eventu sira bainhira vizita Sua Santidade Papa nian mai Timor. Ita eventu sira hanesan ne'e, nune'e mós eventu sira ne'ebé prezidénsia halo, ita presiza halo avaliasaun fali, para ita bele mellora di'ak liután, nune'e ita bele atinje liután, ita lori Timor ba mundu, maibé ita mós haburas kriatividade timoroan nian iha rai-laran, hodi bele oferese ba iha merkadu ASEAN. Entretantu, Diretór Jerál Institutu Tony Blair, Michael Purdon, informa Institutu Tony Blair servisu ho adjunta Kaza Sivíl Prezidensiál Repúblika atu halo avaliasaun ba atividade sira ne'ebé mak durante ne'e Prezidénsia Repúblika halo ona. Atu bele hatene kona-ba programa sira ne'ebé implementadu ona, liuliu haree ba hirak ne'ebé implementa ona, no hirak mak seidauk implementadu. Nune'e ba oin kontinua promove Timor-Leste no konvida ema barak mai vizita Timor. Tentang laporan ini, karena kami semua, kita semua tahu potensi internasional untuk pariwisata di sini di Timor Leste. Kami mau laporan yang bisa berikan beberapa rekomendasi untuk pastikan bahwa programa tourism yang datang bahkan lebih efektif daripada tahun lalu. Kami lihat kegiatan yang sangat berhasil tahun yang lalu, tapi pemerintah selalu mau kami semua memperbaiki program itu dan pastikan yang datang bahkan lebih efektif untuk pastikan seluruh dunia bisa datang ke sini, ke Timor Leste, mereka tahu betapa indah negara ini, dan apa yang di sini untuk wartawan, untuk pariwisata di sini. Institutu Tony Blair ho Kaza Sivíl Prezidensiál Repúblika hala'o ona enkontru ho liña ministeriál, inklui Sekretária Estadu Komunikasaun Sosiál, SEKOMS, hodi husu kona-ba persepsaun SEKOMS nian, liuliu iha parte mídia, oinsá mídia nia haree kona-ba progresu implementasaun ba programa no atividade ne'ebé mak durante ne'e Prezidénsia Repúblika hala'o.